Yesuusi ninke ledo noona, ninkera olamannona. Horo waajjitinoonte manna, illenke halaalehona. Konnira galata gordu Maganira, coyisi wo'munkura. Yesuusi ninke ledo noona, ninkera olamannona. Horo waajjitinoonte manna, illenke halaalehona. Konnira galata gordu Maganira, coyisi wo'munkura. Mootichi baxantino roduuwi, amuwi, annuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassamiyo hekko. Maganu eltoyi Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxalloyi hananfoommo xiinxallonke sasu aganita techo mootichu eltoyi shoolki xiinxallooti assineemmohu. Sa'u lamalarano qummi assinummo'nente gede facing opposition ወይም የተግዳሮት መግጠም ሲዳሙ afiinnino qarru doogote uurre hoolaari xaada yine tirrammora dandiineemmo. Mootichu eltoyi techono xiinxallonke assineemmohu Paaster Beyyene Baraasiu ikkawo qummeessa nabbambe xiinxallote widira harankera albaanni Paasteri Magano addi asse huuccanke techo huuccattonke giddo albano addi addi yannara assineemmonte gede gobbanke Maganu albaanni addi shiqinsheemmo. Halaalinta addi addiwa addi addiwa macciishshinanni hee'noyiri lowo geeshsha dadillisaareetina Maganu tenne giddo eaa gede gobbankeno la'aa gede Paaster Liyo techo xiinxallono isi albaanni shiqinshayi huuccatto assi'neemmo huucci'no. Qullaawa Magano, kalaqaanchonke mootichanke, galaxxineemmohe danikkinni kalaqoottonke daafira. Kalaqittonkehu gedensaadi hunoottonke hasiisaankere baala oottonke daafira. Hakkiichino sa'e Beettikki Yesuusi Kiristoosi mundeenni woxxoottonke daafira. Tenne busha alame giddo calluwanke aguroottonkekki daafira. Massagaankeha doogo leellishaankeha qaalekki oottonke daafira. Qaalikki tatiro kulaawu qullaawu ayyaani ninke ledo noo daafira galaxxineemmo. Ate ledo egennammo gedensaanni heeshsho ninkera callimma yitanna tunsichuita dikkitino. Ati ninke ledo nootto barru tuqa. Kunni albaannino ate ati noottokki affinoommori dino, albirano ati noottokki ha'ne dianfeemmo. Techo geeshsha iillishshiyonketi ate anga xaano albanke qaanfeemmo wote ninke ledo ikkitaa gede huucci'neemmohe. Mooticha'yanna anna'ya, ninke gobbara xa Itophiyaho ikkayi noore ate ille la'ayi no. Barru tuqa aja ooso qaaqquulle ooso gooffa. Ragu tuqa amuwu wi'litanna la'neemmo. Mundee du'nanto gobbankera. Gobbanke mundeennita raareeta wi'layita ikkitino. Mamii ka'nohunniitiro ani diafoommo. Konne qarra tirate aqimeno ane addinoe. Ate ille kayi baalare la'aho. Doogono afootto ati. Tenne ka'eyo diilallo Itophiyaho uurrisattora. Mannu hindiiddo geeda mooticha'ya fiyattora ati mereero eattora huucci'neemmo. Gobbanke billaallitino, ku'u yaannota ku'u macciishshaakkita ikkitino. Jajjabbu yaannota aja ooso macciishshitaakkita ikkitino. Amaalaa hooggino gobbanke mooticha'ya. Ayetiro tenne assaahu ani diafoommo. Ati mereero eattora calla huucci'neemmo mooticha'ya. Keere yaattora galagalte. Hude gawajjitino manna. Aana uddi'raare afi'nokki manna. Hakkuyi aana keeru hoonge qarrissaote. Ama beettise angasi adhamaote. Kaa'laae. Ise lossidhayi noohu, illete layidhayi noohu angasi ha'raote ikkaare baalate affayi nootto. Konne qarra tirattohu ate callaati wolu dino. Wolu hexxineemmohu hatte gobba aana dino. Kawa ka'a la'nummo xaa geeshsha woyyinore abbiteori dino. Te gobbara maltara ofoltawote gashshootu aana noo manni ofoltawote ati mereeronsa ikkattora insa ledo ofollattora hasaawensa hedonsa baala ate jajattora huucci'neemmo. Ninke aqimetenniiti. Gobbanke mageeshshi geeshsha banxeemmota ati afootto. Daganke banxeemmota ati afootto. Assate dandiineemmori kayi dinonke. Wodaninkera noore coyi'neemmore macciishshaahuno dinonke. Ati mereero ei. Xa tenne jammarroommo xiinxallora atera sayinse ate fajjo ikko. Mootichinke Yesuus Kiristoos su'minni huucci'neemmo. Amiin. Paaster Maganu batise maassirohe baxantinoi macciishshaanonkenna daa''ataanonke facing opposition woyim qarra golo xaada yaannoha hettisaano amaddinore loossare agurtaa gede assitaari xaaddansa woyite Maganu ooso hiittoonni sayissoro hattee aana xiinxallonke torbitaa ikka yaate. Techora qummeessa uyinoyinke base Maganu qaali giddo Izra maxaafa fooliishsho ontenna ontete aana ikkitawo Maganu qaale ane ledo nabbambe alba assineemmonte gede Ingilizete, Amaaru afiinninna Sidaamu afiinni la'ne ka'ne xa'monna dawarote widira hinge ha'neemmoha ikkawo. Today's Bible study entitled Facing Opposition has a memory text which is taken from Ezra chapter 5 verse 5. I read that in New King James Version, in English, Amharic, then Sidama language. As you all understand, I hope this is the same Bible study which is available in English, in Hope Channel and different places, in Amharic by Yetinbit Kal Ministry, as well as Washington, D.C. Adventist Church. And this is in Sidama language. But the eye of their God was upon the elders of the Jews, so that they could not make them cease till a report could go to Darius. Then a written answer was returned concerning this matter. I read in Amharic. የዛሬው ጥናታችን አራተኛ ጥናት ነው። የመታሰቢያ ጥቅሱ የተወሰደው ከእዝራ ምዕራፍ 5:5 ነው። እሱን አነባለሁ። የአምላካቸው ዓይን ግን በአይሁድ ሽማግሌዎች ላይ ነበረ፣ ይህም ነገር ወደ ዳርዮስ እስኪደርስ ድረስ መልሱም በደብዳቤ እስኪመጣ ድረስ አልከለከሏቸውም ይላል። Sidaamu afiinni mayine tirramora dandiineemmo? Mootichinsa ille kayinni Ayihudete cimeeyye aana noonka yawo. Kuni coyino mootichu Daariyoosiwa iilla geeshsha dawarono borrote higga geeshsha dihoolteyonsa yawo. Tenne aana addi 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 xa'monna dawaro kayinsayi xiinxallineemmoha ikkawo. Paaster maalalsiisaa coyeeti. Addi addi yannara kuni loosi uurranna ka'anna uurranna ka'anna gumulote Nehimi dayenna hanaffu woyite lame agana nafu wo'mitino ikki yanna giddo ontayina lamu barrinni guddinota la'neemmona hanni konni qarqarira addi addi xa'mo kayiseemmo. Umi xa'mo'ya ikkitawo techo opposition begins woyim qarru agurre yaanno goli hiittoonni hanafamiyoro hanni Maganu qaali yaannota haransite worattonke. Izra Izru maxaafa Izri maxaafa shoolki fooliishsho kiiro mittete ontu geeshsha nooha la'neemmo wote loosu loosama hee'reenna mereeroho qarru iillihota la'neemmo. Hige xa qarru iillanna tini umi yanna dikkitino. Qarru iillanna wona yii gede mito mitoote loosu uurra kae uurra kae ikkita geeshsha iillinohu xaano Iziraoo marte looso jammartu gedensaanni qarru iillannaati la'neemmo. Shoolki fooliishsho aana la'neemmohu maati? Hatte gobba manni marootinsa ledo insa gashshaari ledo mitteenni gamba yite Zerubaabeeli uwa dagginota la'neemmo. Zerubaabeelinna Iyyaasuuti hakkawote loosu aana noori insawa dagge xa loossina hee'noonniha konne looso calluwi'ne loossinoonte ninke kaa'lineemmo'nena Magani'nerano kakka'lineemmo, Magani'nerano kakkalo shiqinsheemmo, ki'ne gede ninkeno iso hakkoye ki'ne Magano hasi'neemmo. Hatto yaa ki'ne guwisi'nanni guwisidhinanni heedhinoonni Magano ninkeno guwisi'neemmo, ki'ne kakkaltinanni Maganira ninkeno kakkalleemmona kaa'lineemmo'nena fajjenke yite xa'mitino. Ki'ne Magano ninkeno guwisi'neemmona yaansa wo'munni wo'ma halaale ikkano hoogguro gamunni halaaleho. Maati? Maganu mitto Magano gordonna gobba kalaqe iso calla ikkinota diammantanno, ikkina isono ammantanno. Isi Israeelete Magani wole maganna giddo mitto Maganooti. Wole magannano noona duucha maganna wolete giddo isi mittoho yiteeti ammantanno yaate. Iso calla ikkikki wole magannano wole haqquyinna siwiiluyi loonsoonni magannarano sagaddayi heedheeti iso hatte maganna giddo mittoho yitaareeti. Xa kaa'lineemmo'ne yite daggahu insa kaa'lateetina insa ledo mitteenni karsante barru tuqa insa assitaare la''ateeti, guungiissateeti. Mule heedhe illensa la'ay barru tuqa assitaare la'ay hakkuyi gedensaanni dancha looso daafursate looso uurrisateeti. Ikkina insara qarrante dikkitino. Tenne affino daafira Zerubaabeeliuu mayyitu? Dee'ni, Maganu mini ninke la''aho, ninkeeti loonseemmo isi mini, ninke minni. Ki'ne kaa'lo dihasi'neemmo, ki'ne kaa'lo hasi'nummokkinni ninke uminke minneemmo yite qoltino. Taaga tenne akkawaawensara noo Wole daga ledo, wole maganna magansidhaari ledo mittimma kalaqansa abbitiyori affiyo. Lamalaawa diro ceantu gedensaanni xa timirte tamaarte daggiyo yaa. Taagansa gede dikkitara. Taagansa gede dikkitara. Na taaga annuwinsa tenne wole ahzaabe ledo haqqahonna kinchoho sagaddawo manni ledo kalaqqu mittimma qafadante woleho hadhawo gede assiteyooti iseeti. Assiteyonsati iseeti. Oosonsa, meentinsa, saadansa insa baala baalunku woleho loossaa gede, woleho ceantawo gede, qafadante borojje ikkitawo gede assituti wole maganna magansi'ransaati. Magano affiyokki daga ledo mittimma kalaqansaati. Xa hattee taaga soro galagalte ledate hasidhinokki daafira dihasidheemmote gibbino. Dihasidheemmote gibbino. Maganu qaali mayi mittimma no ya? Hawaariyu Phaawuloosi Qorontoosira xaafino sokka giddo mayi mittimma no tunsichunna xawaabbu mereero? Mayi mittimma no Maganu beetekiristaanenna Sheexaanu mereero mayi mittimma no? Kalaqqinoonte hattoo mittimma yee kula na balaxxe hatto assiteeti jammartinohu yaate hattee gibbuta wole doogo hadhiyona wole doogo xa techoti baala beetekiristaane hakkoye beete maqidesen huxxa loossuute iillinsa qarraati la'nanni hee'noommona xa umiha la'nummo yaate na layikkiha sunfe la'neemmo sen xa'mo daggawote la'neemmoha ikkawo. Paaster Maganu maassirohe dancha gede assiteeti xawisoottonkehu. Qaaluno yaannonte gede kaa'lino'ne yitayi daggiyo. Hatte kaa'lono Israeelete ooso adha gibbuta halaalaancho mannimmansa reqeccitinota la'neemmo. Looso uurrisate, loosoho gufo ikkate millissinota la'neemmo. Halaale coyi'rate ikkoommero, halaale coyi'rate umi xa'monsa kaa'lino yitino xa'monsa halaale ikkitoommero, kaa'lono gibbu woyite Israeelete ooso maahoyya jawaatte xeite agurtansara dandiitanno. Kayinnilla dee'ni ninke loonseemmo yituta diilla loossinanni yite addi addi daninni fonqoltinonsata la'neemmo. Techono paasteri kayisinte gede Maganu ooso tunsichu leyo, cubbu leyo, bunshete leyo assineemmo mittimma baoyita ikkina danchummayita woy kayi kaa'loyita ikkita ikkita anfe qorophinammora Maganu leyo mittimmanke assinammora hasiisawota la'neemmo. Paaster Maassam, layinki xa'mo'ya Israeelete ooso togo qarru giddo e'u woyite himanaano Maganu mannooti jawaachishshinota la'neemmona hanni Maganu qaali hakko qarqarira yaannoreno haranchi worattonke. Ishshi kaa'lineemmo'ne dayitu kaa'lo'ne dihasi'neemmo ki'ne kaa'lo hasi'nummokkinni uminke loonseemmo yitu. Hattee gibbuta maassitu yaate kuri xa diinnansa kisse saaffino nugusunniwa. Kuni manni bashshono dihajajamanno mannaati. Nugusu nugusa hajajama giwe alba qarrisino mannaati. Hasi'rittoro insa taarike xaafantino maxaafa mazigabba la''ate dandaatto. Albira kuni manni konne mine mine gudihu gedensaanni atera ishshi dihajajamaahe. Giwire digabbaraho. Qarrisaahe. Na konne coye seekkite la''attoraati yite xaaffeenna tenne macciishshitino daafira loosu aana noo manni waajja jammari. Konne macciishshino manni waajje wona uminsa kae loosayi noohu guluchinsa angansa daafurtiyo loosoho. Hakka woteeti Maganu jawaachishshaata masaalaano soyino. Tenne masaalaano giddo mittichu Hage yinanni masaalaanchooti. Hage daye Hage maxaafa umi kiiro umi fooliishsho mitte lame fooliishshooti noohuna Hage maxaafi giddona umita la'neemmo wote Hage widoonni Maganu mayyii kunni mannira tini daga Maganu mine loonsayiti yanna diillitino. Maganu mine loonsayiti yanna diillitino yee yite looso agurtino yitino la'neemmo. Yanna diillitino ganaati. Mayyaate hakku yanna diillitino yaa? Ikki wote xa tenne sa'asiranno Maganu mine loosate yanna diillitinooti. Hawado ikkaa wote xa qiidaho shiimicco geeshsha arrishsho dagguro woyya. Sabbaho. Arro ikkaa wote ayi xa koye iibbiyo giirate konne bukote loonse danfeemmooti. Woxu dinono yinanni mito mito wote. Shiima geeshsha saante afi'nummo wote jammarreemmo. Maganuricho assate ikki wote yanna dino yinannaati la'neemmo. Miteekke miteekkite ikkonoome meessiti xe'uro mite ikkeenna anga woxu hoogaa wote bashsho Magano aate hendoonniri hee'riro Maganu afi'oonane hakkuyinniiti kayinsayihu. Ikki wote Maganuwiinni adhinannaati. Maganunniricho ikkeworichooti kinsayihu yaate. Meessi looso loosi'nanni yanna nookki wote. Insa hatto yita heedhe uminsa mine mi'nite guddu. Maganu mine minate yanna diillitino yita heedhe uminsa mini diuurrino. Qarru hee'ro uminsa mini uminsa mini miname goofi. Yanna diillitino yita heedheenna. Miname goofa calla ikkikkinni mini uduunni baalu wo'mi. Hakkuyinni ka'nohunni Maganu ki'ne togoo mine heedhinanna, ki'ne biifewo mini giddo heedhinanna, Maganu mini bae hee'reenna ki'ne biifewo mini giddo galate hasiisaa'neni yee xa'mino. Maganu mini bae hee'reenna, diigame hee'reenna ki'ne biifewo mine galate hasiisaarichootini yee xa'mino yaate. Ki'ne biifewo mine galate yaannohu insa minensa biifisidhayi yannansa baala minensa uminsa mine biifisi'rate aana hosiisse Maganu mine agurtino yaate. Waajjate ka'nohunnino ikkeenna Maganu soyinonsahu waajjite looso uurrisa dihasiisansa. Maganu looso. Maganu loosisira umisi uurra horo agurtino Maganu mine. Yanna ganaati diillitino yitayi uminsa mine biifisidhayi Maganu mine agurtino. Inda matsaaffa la'neemmo wote taaga Maganu mine minate abbinoonnihu haqqu murroonnihu no. Sidaani yinanni haqqe maatiro amaarinyu ninke qaali diafoommo. Faayya haqqa Maganu mine hakko haqqinni minne yeeti Maganu kuliho. Hakkoye haqqa Maganu mini uurrita xa konne mine Maganuha minna dee'noommona maara uminke mine mi'nate diraqqa'mineemmote hakko haqqinni taaga Maganu mine minate murroonni haqqinni Maganu mine minate qixxeessino uduunnichi uminsa mine mi'na jammarti. Uminsa mini miname goofiyo, uminsa mini biifiyo, uminsa mini uduunnuyi wo'miyo, Maganu mini kayi diigamiyo gedeenni gatino. Konneetini konne assate hasiisaa'neni? Kunni daafira lowo wixidhinayi, shiima mixxitinayi. Ittinayi, diduubbinayi. Agginayi, gooro'ne difultinayi. Damoozasi woxesi adhihu Dadhanteyo kiise giddo wodheyo gedeeho. Ki'ne Maganu mine habbinoonni daafira yee. Togo asse kaajjishe kuliyonsataati la'neemmohuna Maganu masaalaano soye konne manna jawaataho gede assinota la'neemmo. Tini masaalaano dixaa masaalaano gede woxe xinqidhaareetina Maganu yinota togo assite kultaareeti yaate. Maganuwiinni daggino sokka noo gedeenni sayissanno sokka masaalaanooti yaate. Paaster Maganu batise maassirohe dancha gede assiteeti woroottonkehu. Baxantinoe roduuwa, Maganu addi addi yannara daafurreemmo woyite addi addi daninni woyite qaalisi widoonni woyite togoyi manna soye woyite addi wodaninkera coyi're jawaachishaanke Maganooti. Techono mayi aana daafurroommoro umonke xa'mine mayi aana umboommoro mayi aana hedosi farci'noommoro la'ne jawaachishaanke Maganinni jawaante wodanisi hedo widira hinge shinqammora hasiisaanke. Maganu kaa'lonke. Paaster Mootichu maassiroe. Sunfe la'neemmohu ikkirino ikkeenna loosu addinta uurriota la'neemmo. Dimulla daafura woy kayi shiima doogo ha'ra ikkikkinni wo'mu wo'ma uurriota la'neemmo. Nanni loosu kuni mayira uurriro Maganu qaali yaannota kulattonke. Looso uurrisiyoti waajjate. Waajjate. Ammana ille afidhino. Waajja kayi ballittete. Hatto yaa mayyaate? Dambalu ka'aa wote waajja dambala calla la''a. Ammana kayinni dambalu widoonni xeertisse la'ao yaate ille afidhino ammana. Guluchinsa komannihu waajjate ka'nohunni leqei. Maganu soyino manchi aye waajjaho? Maganu ayerano aleenniiti? Nugusahono aleenniiti? Isi baara nugusaati. Maganu calla soyinoheta afittoro aye waajja? Hakkuyinni ka'nohunni waajjite Maganu looso agurte uminsa looso uminsa mine minate aana yannansa baala uminsa mini aana sayisa jammartino yaate. Diininsa balaxxe kaa'lineemmo'ne daggu, kaa'lo'ne dihasi'neemmo yituta nugusaho dabdaabbe tsaaffino. Wona yuumma'ne gede kuni manni konne mine mine gudiro huxxu miname goofiro atera dihajajamaahe. Giwaraati. Mangistete hasiisawo gibire diaanno. Hasi'rittoha ikkiro insa taarike matsaafu aana lai, konni albaanni annakki assite qarrissu gara lai. Aterano hatto ikkitaahu yee yite kultuta nugusu ee mazgaba baala insa laoommona insa taarike insa dancha dikkitino. Kunnira loosu uurraa gede yee xaafino yaa. Hakkuyinni ka'nohunni looso uurrisse yite xa'mitinonsa. Taala mayiraatiyya baxxe uurrissino giddete uurrissino yaate dandiine. Gidde noona nugusu hajajonsa uurrissaa gedena ikkirono Maganu looso loossaari daafurate dihasiisanno. Nugusu baxeenna dihucci'nanni Magano. Nugusu baxeenna diuyinanni Maganoho uyinanniricho. Sharrote sharrama yaate Maganu ledo ikkino. Giwoommo gimbi yaano afidhinotina nugusa Maganu nugusaho mangisete mangistenna Magano waajjine galloonni nannaati macciishshineemmohu. Likkete mangistenna Magano waajjine gallo yinanni wote Maganu ledo taashshate dihasiisanno mangiste. Maganu mangistete aliidiho. Maganu mangistete aliidiho. Paaster Maassami baxantino roduuwa halaalenko Maganu qaali yaannonkente gede addi addi shetto addi addi qarri daara dandawo xaadara dandawo Maganu loosi aana halaalu aana assinanni loosi aana kayinnilla hakko loosi waajjine agurranniha dikkino. Daanieeliu la'neemmo woyite woleno addi addi Maganu mannoota la'neemmo woyite Asteeriu la'neemmo woyite di loossino loosi dancha woy hatte yannara nugusu baxaare woy insana qarra abbaakkire ikkeenna di ikkino. Kayinnilla Maganu fajjiyo Maganu ayirrinyira ikka looso baatisiisaare baala baattara qixxaabbe assitinota la'neemmo. Maganuno kaa'liyonsata la'neemmo. Halaalenko Isxifaanoosiu woloota la'neemmo woyite Maganu hedora uurransayi kainohunni lubbonsa hoogga geeshsha teuulla aana iillitino. Kayinnilla Maganu hattee giddono isi looso loosayi nootanna komannootino hegere heeshsho cu'midhinota la'neemmona ninkeno techo addi addi qarri daanno woyite hatte yanna Israeelete ooso gede mitekke yanna ise ikka hooggeenna ikkara dandawo mitekke Maganu hasattono tenne ikkitara dandiitawo yinayi basenke agurreemmore ikkinammora dihasiisawo. Maganu maassaminoha ikko. Paaster xa gattaeti mitte xa'mooti haranchuyi xaphi assite worattonkena loosu kuni uurre noo yannara Nehimiya yinayi Maganu manchi kae ikkinore assinota la'neemmo. Nehimiya takes action. Konne coye lainohunni assinore la'neemmo. Hattonino alba looso uurrissuri, alba Maganu manna daafursituri isono woshshite hanni xaando hanni hasaambo yitaasi woyite bayira looso loosayi noommo yinonsata la'neemmona hanni kowiichinni ninke ma roso adhineemmoro haranchuyi worattonke. Iziri yannarano ikko Zerubaabeeliuu yannara baalaho qarru no. Qarru nookkiha looso diloonsanni. Xa techono ikkeenna Maganu mine loonsanni wote qarru nookkiha diloonsanni. Danchare assinanni wote ikki wote dancha giwaahu no, ka'aahu no yaate. Hakkoye anfeeti ka'ate hasiisanno. Qarru nookkiha loonsanniha dikkino Maganu loosi. Nahimi jammari woteno xa shoole xibbenna shoolina shoole Kiristoosi lama albaanni Nahimi yakkoye insa uurrisiyo looso kayisiyota la'ne. Insa waajjite nugusu hajajo waajjite na uminsa mini aana uminsa mine mi'nitanni yannansa hakko aana uurrisse Maganu mine loosate abbinoonni xarra nafa haqqe nafa uminsara taqqa'mite Maganu mine agurte waajjate ka'noonni. Nahimi mare hakko looso jammarino. Hakko looso jammariyote taaga diinna xaano digoddino. Gambate daggino. Tonne hige kultiyonsa yaanno Maganu qaali la'neemmote. Uurrisse konne looso tayi. Tonne higge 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 xa'mitiyonsa. Uurrisa hoogginiha ikkiro reyitinanni shineemmo'neno yite kultiyonsa. Ikkirono Nahimi diuurrisino. Nahimi diwaajjino. Hiissi manna lamewa beehe manna lamewa beehe gamu manni ontaa anga ikkawo manni looso loosaa gede Gatino manni kayinni hakku diigamaakki gede angansara bise amaxxe qastenna bise angate amade agaraa gede gobbaanni uurri. Qasamaa gede assiyo yaate. Hashsha no barra no konne assinannihu soorramayi daanno yaate. Wona barra loosu aana hosihu hashsha agaraaha ikkawo. Hashsha agaraha galihu tenne looso daa. Togo assayi mannu manna loosu aana wore agartaare looso loossaare huuccatto assitaare manna babbade woriyo yaate. Hakkuyi gedensaanni gare garensa babbade kawiicho tini gare loosso kawiidi woriido tini gare loosso ariido tini gare loosso yee babbade looso oye qasantaare no diinu dayiro diinu ledo qasantaare no wore huuccatto huuccitaare no wore looso uurrisiyo looso jawaate uurriyo yaate jawaatte umi'nera ooso'nera yitine umi'nera yitine konne mine gundo yee jawaachishiyonsa yaate galagale kayisiyo mannunniha wodana hakkuyi gedensaanni xa leekki fooliishsho aana la'neemmo wote mittu xawira uurrite onona xawira gamba yite mitteenni hasaambeemmona amme amo yite Nahimiyera sokka sokkiyo. Amo hanni tenne konni daafira hasaambeemmona amo yiteyo. Dihasaawaho qarranteetina isi hakkiichira maroommero hakku xa hakku dargi mite sajjoo kiilomeetire geeshsha xeertireeti noohu mine minnanni dargi hakkoye Maganu mine minnanniwiinni. Insa giddooti yaate hakkuyi diininsa xa Nahimiya woshshina hee'noonnihu diinu giddiro hareenna hakko mareenna iso funge amandara. Kuni insa massagahu Nahimiyu amadamiro loosu uurrawo yaate hakkoye hasidhino daafira amo yitino. Xa daggaakki gede qasantayi no. Umo imisi lekkasinni hareenna amaddaraati. Isi tenne afino daafira ani loosayi noommohu bayira loosooti. Bayira loosooti. Ki'newa dayemmo wote kuni loosu uurrawo. Bayira looso uurrise ki'ne ledo hasaawate didayemmo ani daate yanna dinoe. Loosi'ya uurrawo ki'newa dawummoro yee giwino. Baara loosooti yaa mayyaate? Baara loosooti yaa mayyaate? Baaru loosi ege addi addinkera umi minke tiro afi'no. Atehu baaru loosi maati? Anehu baaru loosi maati? Baaru loosi baalaho mitto dikkino. Poletiku mancho xa'mittoro baaru loosi poletikaho. Sagalesi soodo afoo seekkiraahuno goxewi kairo barra sagale sitaahuno hashsha goxaawote taahu poletikaho. Poletiku manchira baaru loosi poletikaho. Daddalaanchoho baaru loosi daddalosiiti. Daddalosiiti. Goxewano ka'aawoteno saante kiirayti galaahu haaqiiraati saantete. Baara loosi baaru loosi tiro mitte dikkitino baalaho. Looso uyineemmo waagi addi addiho yaate. Nahimi bashsho nugusaho agaarenna taari qixxeessaho yinummo, shiqishaho yinummo. Hakkawote loosaa loosi baara loosooti, mannu baalu halchawo loosooti. Maanella maanella isihu gedee looso afi'ro yinanni loosooti. Nugusaho ammanammoho nugusu sagale shiqishaho. Hakkoye looso bayiraho yee mannu baalu mannu baalu bayiraho yaanno looso agure fule xa Maganu mine minayi no. Hakkoye Maganu mine mina bayira loosooti yaannaati la'neemmo. Likkete Maganu mine loosate bayira looso. Maganu bayirahoro isi loosi bayiraho. Bayiraho Maganu, Maganu geeshshihu nooni wolu. Maganu di alamete nugusaati. Isi alamete nugusaatiro isi loosi balaxaaho yaate. Isi sokka bayira sokkaati yaate. Wole sokka worre agurre isi sokka aanaati yanna sayisate hasiissa. Mito mito wote mitu mitu wo'ma saatesi loosu aana sayisate woshshammohun wole looso loosaakkihu hakkuyira hakku wo'ma saate loosa. Mitu mitu kayinni ane gedeehu umisi loosono loosiranni oososino lossiray Maganu qaaleno iillishaahu. Uyirano kunnirano wo'ma saatesi loosu aana sayisa harano ikko loososi loosiray Maganu qaale sayisa harano ikko Maganu loosi kayi bayiraho ikkiyote. Maganu looso agure ki'ne ledo hasaawate didayeemmo konne bayira looso agure yinotaati la'neemmo. Xa macciishshaano'ya na daa''ataano'ya ki'nehu bayiru loosi bayira loosooti yitinannihu heeshsho'ne giddo maati? Maganu looso badhe qoltine agurtinoonnikka? Hakkoye wole bayira loosooti yitinanniha loossine. Maganu loosi bayira loosooti. Tenne hamboonke Maganu maassi'ro. Paaster Maganu batise maassi'rohe. Baxantine macciishshaanonke daataanonke techo xiinxallo aana Maganu addi roso uyinonke yine ammanneemmo. Heeshshonke giddo isi loosi aana ammananke aana qarru daanno woyite golu albaanni uurra woyite di mitu mitu manni gede waajje badhe higa di yanna iilliteyo ikki ikkawo woy kayi albano Maganu yiinonke yinummollana hedonke ikkitara dandiitawo yine wodananke wolqa hoola ikkikkinni Nehimiyaoo gede qarruno hee'riro shettono heedhuro Maganu loosi loosamawo yitawo hedo heedhankera Maganu amaalanke yaate. Nehimi yaannorichi woyite mimmitu ledo kibbi yaannohano lawaa buunxe la'nummoro kayinni horonta kibbi yaannoha dikkino. Lawishshu geera Nehimiya 4 እና 13 aana mayyaanno wona paasterino kayisino baseeti. Olamme mini'newa, ooso'newa, galte'newa bise'ne adhitine olamme yaanna la'neemmo Israeeli ooso. Dawareno Nehimiya 4 እና 15 aana mayyaanno ninkera Maganinke olamaonkena yaa. Hiitteetiyya taalo? Lamenti taalote. Yaano mayyaate? Bayiru olamaanchi, bayiru kaa'laanchi, bayiru guma iillishaahu hendoyita Magano. Kayinnilla Maganu albaanni wodhine Maganu bayirreenya ammannenna golo assi'ne ninkewiino agarrayire assinammora hasiisaata Maganu qaali kulaanke yaate. Tini di techo olaho calla adhineemmotena rosaano rosinke aana Magano balaxisiisa hasiissaanke, huuccira hasiissaanke, huucci'nayi kayinni ninkewi agarrayiha xiinxalla assinayire baala assa hasiissaanketa la'neemmo. Daddalaanono gate loosi'neemmorino ayeericho assineemmori Maganu balaxaanke, Maganu kaa'laanke, Maganu loosaanke yine ammanne ninke widiidire kayinni mitturi gatikkinni jawaante assinammora hasiisaawota Maganu qaali kulaanke yaate. Wonna paasteri seekke kayisiyo Nehemi lee mittete tonaasasete gaa la'neemmo woyite looso huunfita looso alba qole harisita lame widoonniiti iso karate wo'naallohu. Mittu amo xaando amo amaalammo yite Xobbiyao Sembelaaxiu Geesaamiu woshshiteyosi woshshattooti. Hatti ikka hogguta kayinni gumulote maassitu Shemaaya yinayiha Tonaasasete qarqarira la'iniro afidhinayina Maganu himanaancho ikkinoha woxuyi gubbisse Nehimiya dogawo gede reyattoraati shitaaheri daggawo dagge Maganu mine meqdesete giddo maaxammo yee mala abbiyosita la'neemmo. Nehimi hatteerano mayyee dawari? Ane gedeehu Maganu mine e''e maaxaminohu ayeti? Hakkoye horonta diasseemmo. Loosu aana noommo yee hakkuyirano dawarinota la'neemmona. Baxantino roduuwa, kowiicho afi'neemmo rosi addinta bayiraho. Techo Magano affinokkiri, Maganu qaale affinokkiri dagge togo ikke togo assitunkero mayira daggiyoro mamii daggiyoro afa lowo geya diayirritawo. Kuri Maganu baxxaakkireeti, Maganu affiyokkireeti, ammananke huntaraati yine insawi qoropha, insa gimbi yaa Maganu qaali ledo hareyo ikki coyi aana lowo geeshsha dandaamantaate. Kayinnilla halaalaancho Maganu himanaancho, halaalaancho Maganu soqqamaancho mitekke bero ninke beetekiristiyaanera qaale kuleyoha, mitekke bero xammaqiyonke cuuiyonke qeesicha, tewo kayinni Maganu qaaliwiinni fule coyi'raa woyite, fule loosaa woyite, igede ewelooti asseyohu ewelo degentinoyi ewelitte degentinoyi yinayi harunsa hasiissanke ikkitanna Maganu qaale Nehimiyi gede wodana wodhine Maganu qaali ledo hareoricho sumuu yine anga xaadinse Maganu qaaliwiinna Maganu hedowii farci'reoricho aye widoonnino dawo, Xobbiyaoo widoo dawo, masaalaanchu Shemaayaoo widoo dawo, kuni dimaganuyiwiiti yine dawarrammo hasiisawota Maganu qaali kulaonke yaate. Baxantino roduuwa, techo xiinxallonke kowiicho gooffaha ikkitawo. Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalara ontikki xiinxallo assineemmo ledo violating the spirit of the law, Maganu hajajo ayyaana giwa woy kayinni hakkoye gimbi yee sa''a yitawo hedoyi xiinxallo assineemmoha ikkawo. Techo xiinxallonke gumulate Maganu ane ledo galanto. Mootichankenna Annanke, qaalikki daafira, amaalekki daafira, jawaachishakki daafira Yesuusi su'mi galaxxineemmohe. Annankenna Mootichanke, alba oosokki ate mine mintanna ate hedo soqqantanna diinu albaa uurre disa'ina yiinsante gede techono addi addi daninni albanke uurrawo diini noonke. Ate sumuu yineemmokki gede, ate hedo soqqammeemmokki gede, wolootaho gato, wolootaho atoote ikkineemmokki gede annankenna mootichanke ammanate annuwinke, ammanate amuwinke atenni jawaatay hedokki gumulinte gede ninkeno gumullammora, ninkeno qeellammora, atenni qeellammora kaa'lattonkera huucci'neemmo. Mootichankenna Annanke, gobbanke addi assite la''attora, xaa yannara nafu dadilluyi noorino, reyote dadilli noorino, madidhe gufidhe noorino, woxu jaju baeennansa qarru aana noorino, usuru aana noo roduuwino, Mootichankenna Annanke, gobbanke la''attora, gobbankera xagicho, gobbankera keerenna halaale ati ikkattora huucci'neemmo. Ninkeno assa hasiissaankere assineemmo gede, assa hasiissaankekkire assineemmokki gede Kaa'linke. Ayirri banxeemmohe. Macciishshaanonke daa"ataanonke noowa baala ati hasidhaahe coyi aana baala heeshshonsa irkisattonna kaa'latto huucci'neemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantinori macciishshaanonkenna daa"ataanonke daggawo lamalawa xaandammo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito maassamme. Mannu mishiroro dimishironkena Maganu batise alashironkena Arenke belanke machishe kolena Wenyu ikusi ndidonkefena Mannu mishiroro dimishironkena Maganu batise alashironkena Arenke belanke machishe kolena Wenyu ikusi ndidonkefena.